Sveti Šarbel. Zasjela svjetlost na očigled ljudi, kao čudo da im nadu budi. 45. dan nakon smrti ozdravljenju će put utrti. Spustivši svoje lice sred samotne kapelice, obljubljen zvukom zvona, otkrio se tihi cedar Libanona. Šarbel bijaše njegovo ime, nebesa su bile njegove oseke, plime. Pogled njegov je bilo svjetlo iz tame, pogled njegov bile su rane same. Pobježe tražeći kap ljubavi u pustinju da prinese se tamo, kao dječak gubavi, da Bog mu uze njegove suze. Vidje Šarbel da Gospod je velik, pa Gospod pogleda u srce Šarbela. Poljubi ga kao dijete, što sakrilo se svo cjete. Zapostio je od ljubavi Šarbel, i od tada mnogi ozdraviše, kada njegov grob posjetiše. Odvede duh ih u crkvu zvucima zvona, dok ih nosi u nadahnuću blagi vjetar Libanona.